biasa doang. Ika. Kecil tapi panjang, besar tapi pendek. Oke, makasih lagi. Hei, bos. Bos kalian ini.
tidak sama rasanya. Ibu satu, bapak satu. Hei, sabar di situ. Ini angkoran tuh. Ada 50 di tangan ibu. Tidak perlu khawatir. Tidak perlu khawatir. Penting untuk anak-anak makan yang gini. Jangan pikiran ini. Apa kabar ibu? Siapa yang makan dari jahat? Ayo, ayo. Terus gini. Ini kayaknya rusuh lah. Siap. Tanda bukti tuh. Gue udah mencium di mana gue yuk. Jelly. Semasoi, satu. Yang lalu yang pertama. Pertama itu. Ada jalan, dua lapis itu. Oh, satu. Sudah, ada bangga, habis. Bisa ambil. Itu dia lagi. Silakan. Silakan. Silakan.
satu berarti papa ada satu. Papa ada satu. Iyo. Pilih kan? Iyo. Pokoknya sama saja. Sama baik. Sama cuma sama baik. Terus kurang itu. Oh iya, terbentang. Iyo. Orang tamat. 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 Orang tamat.